Oke, selamat malam, guys. Tamba carita pa ngoni. Kemungkinan ada di antara pa ngoni sto yang depe tamang lei modelan kaya gini. Baba chat kamari bilang so putus, so mo basumpa apa sagala macam, so nyanda mo baku bale, manangis-manangis apalah, depe ujung-ujung beso ulang baku bale. Stop, stop ngoni tu kalakuan bagitu, eh. Stop, stop. Jang ta isi di tong pa ngoni sana. Stop, stop tu kalakuan setang bagitu, ngoni so bacerita sagala macam, bilang nyanda baku bale, depe ujung-ujung beso baku bale atau minggu depan, bulan depan ulang baku bale. Ini kalu dalam kasus ini lebih ke, kalu soal ta tamang nda ada sih. Ada sih satu, cuman dia nda ja bachat pa kita. Pa ta tamang yang satu dang. Ah, kalu yang kasus ini lebih ke ta pe ade. Dua kali le, oh Tuhan, ta so nyanda mo bale, beginilah, begitulah. So nyanda-nyanda, so nyanda-nyanda, memang so pastiu. Depe laste iyo, satu dua hari oke lah. Dara Yesus, depe satu minggu kemudian ulang baku bale. Jadi, dalam kasus ini saya sudah melepas tangan antara ta pe ade pe masalah itu deng depe paitua ini, ta so pastiu, jadi ta so lepas tangan. Jadi for ngoni ada tamang tu modelan-modelan kaya gitu, stop e. Situ ngoni baku bale. Kalu misalnya ngoni nyanda baku bale, nyanda usah ngoni mo basumpa-sumpa bilang nyanda mo baku bale, kong depe beso ulang baku sama-sama ngoni. Stop, stop tu kalakuan begitu, eh. Baku sedu, guys. Cuman memang ada kalanya begitu, no. Begitu, no, pokoknya, guys. Ne.